Ayaziḍ ur rebbaḥen ara. Acu i k-yuɣen a Gay? Sani akka i yesweɣ uqerruy-ik? Ah, d acu i ttxemmimeɣ? Aql-ik ur teswiḍ acemma. Ur ttesseɣ ara, meɛna d acu tettxemmimeḍ? Ur tteffreɣ ara fell-ak. Ad ttxemmimeɣ kan, yeɛni, nniɣ-as deg wul-iw, waqila ass-agi ad ruḥeɣ ad xeḍbeɣ Karima. Nekk ad s-heddreɣ ɣef nnger, netta ad d-iqqar d acu i d-yeǧǧa. D acu i d-yewwin rrṣaṣ n ṣṣbeḥ-agi ar lxeḍba n Karima? Aṭas i ɛeṭṭleɣ fell-as meskint. Ɣileɣ lbaṛud-agi ad d-yeglu yis-i. Ihi mačči d lqahwa n zzwaǧ aya. Ad neqqim ar ttnaṣfa n wass ad tt-nesderdez. Rrẓen ifadden-iw, rekmen idammen-iw. Ass-agi ruḥeɣ ara lxedma. Acu lxedma d yeqqimen ma yella xedmeɣ yettader uḍellaɛ? Medden akk zhan. Ḥareɣ sani ara yerreɣ. Lemmer ufiɣ ur keččmeɣ ara akk s axxam. Qqaren akken k-yehwa ɣezzif ay iḍ, leqrar-ik ad yali wass. Lameɛna qqaren daɣen, iḍ ad k-id-yejmeɛ. Ur sɛiɣ ara sani ara yerreɣ. Mmektaɣ-d yemma, baba, gma, yessetma. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer l'internet. Ameddakel-iw Sliman dima yekkunikti. Ahat ad yessaweḍ lexbar-iw. Lɣaci akk zhan, stufan-d akk unecraḥ. Izmer ḥal ḍelmeɣ-tt. Di leɛmer-is i twala deg wass am nekk am yergazen. Lameɛna mačči d lɣerḍ-iw. Lemmer tesbir ciṭ, ad validiɣ ldiplum-inu, ad xedmeɣ lxedma yerṣan, ad nerfed iqerray-nneɣ. Awah, d axxam-iw kan ara yi-ijemɛen, d tameṭṭut-iw Evelyn. Akken tebɣu tili, ḥala ɣur-s kan ara ruḥeɣ. Ma kecmeɣ lawan-agi s axxam, mxerṣum ad tt-afeɣ ur ɛad teṭṭis. Ahat ad nehder, ad nemsefham. Ur tettaweḍ ara ssmana ad iyi-d-xellṣen dayen. Ur ttruẓuɣ ara aḍad ɣef cwiṭ. Yif-it kan ma kecmeɣ s axxam. Vous voulez un thé ? Un thé ? D acu-t wagi? Qu'est-ce que c'est que ça, Evelyn? Mayes! Mayes, s'il te plaît! Mayes! S'il te plaît, Mayes, arrête! Mayes, tu vas me tuer, Mayes! Mayes, arrête! Mayes, s'il te plaît, Mayes! Arrête, Mayes, tu vas me tuer, Mayes! S'il te plaît, Mayes! Mayes, s'il te plaît, Mayes! S'il te plaît, Mayes! Mayes, arrête! Arrête, Mayes! Mayes, s'il te plaît, s'il te plaît, Mayes, arrête! S'il te plaît, Mayes! Mayes! Mayes, s'il te plaît! tmurt i lliɣ, ad d-sedduɣ d leqḍi-s. Imi daki. Sani ɣer ara rreɣ tura? Waqila ad tt-wteɣ akka ddaw tqenṭert. Ur yeffeɣ ara wakka deg akk ad tt-ikkaten ddaw tqenṭyar. Lemmer ad ẓren deg uxxam amek i ttɛiceɣ, ad ten-id-run d iqerḥanen. I lemmer ad sen-ssawleɣ s axxam? Ad as-ssawleɣ i yemma, ad as-iniɣ. Ala, ur s-qqareɣ ara akka. Ad as-iniɣ Mayas ur t-yaɣ wara, Mayas ihenna. Aql-ih di Fransa, ur ttɛeṭṭilen ara ad yi-d-xellṣen, ad xellṣeɣ ad kemmleɣ leqraya. Ad uɣaleɣ, ad ttaɣeɣ tajernunt meqqren. Neɣ akka a yemma? Ur ttru ara, ur ttru ara. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad n-aseɣ. Yerna ad n-awiɣ lkettan-nni n Ḥayat. Tmanya iɣallen, yaɣ. Yerna ahat tura tḍeɛfeḍ. Ini-as i baba ad yeṣber. Lekwaɣeḍ sɛiɣ. Ad uɣaleɣ ad n-ttceggiɛeɣ lmandat. Ad yerfed aqerru-s i taddart. I gma Ḥamid, i yessetma, amek i ttilin akk? I Amal, neɣ ur tettnaɣemt ara? Ad k-ixzu Rebbi cciṭan. Caxeɣ di tirga. D Si Smaɛil kan ara yi-iselken. Yenna-yi-d mi teḥlaǧeḍ sawel-iyi-d. Wissen kan ma mazal nimiru-nni-ines ar ɣur-i. Iẓuran n tagut. Ḥarmi d ass-agi ẓriɣ acu yuriɣ dagi. Iẓuran n tagut. Ɣileɣ d anwa i yeslen Evelyn. Ziɣ d yelli-s n tmurt. Illa yak am yessi-s n tmurt. Neɣ dayen, dayen. Acu ara s-iniɣ? Alo? Alo, d Mayas? Lukan ad ak-iniɣ aql-i weḥleɣ, teṭṭef-iyi tmuxniqt. Waqila tennuɣeḍ akked tmeṭṭut-ik. Ḥareɣ sani ara yerreɣ. Iwiɣ-d iceṭṭiḍen-iw, ffɣeɣ-d. Anga akka telliḍ? Aql-iyi deg ubrid ad ttawiɣ ad ttarraɣ. Ad nruḥ ad k-id-awiɣ. D'accord, d'accord. Aql-i daki kan di la place la République. Allô, allô, bonjour. Azul. Iẓuran n tagut. Semmeḥ-iyi kan, liqal am n-ssawleɣ yuɣal iɣli-yi-d ccɣel kupiɣ. Ini-yi-d, tessneḍ-iyi neɣ ala? Waqila twalaḍ-iyi kan di la région parisienne, tenniḍ-as rǧu ad qellbeɣ fell-as. Ad tettnadiḍ l'immigré. Ihi d lekwaɣeḍ i tebɣiḍ. Smeḥ-iyi, ur m-n-rriɣ ara axaṭer lliɣ digutiɣ. Amek am d-iniɣ acu yuɣen, kemmini tenniḍ-iyi-d je suis claqué. Wellah ar akka, win umi teḥkiḍ ad yi-d-iḥku kter. Axeddim-agi kan amecṭuḥ. Sɛiɣ diplôme n l'informatique. Lameɛna ilaq ad kemmleɣ cwiya les cours bac ad xedmeɣ yis. D ṣṣeḥ, kul ccedda s-d-teggri talwit. I tura ad nhedder kan fell-i? Ar tura ur ẓriɣ ara d anta kemmini. Ulamek i kem-ssneɣ, ẓriɣ iferq-aneɣ lebḥer. Lameɛna illa lbabur, llant ṛṛuplanat. Ah, tura azekka, ɣef 12 tessawleḍ-iyi-d, ata d waki d numéro-iw, cfu fell-as mliḥ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, lxir-ik d ameqqran, kan mačči d kečč i mazal i d-wwireɣ deg iberdan. D tagi i d liḥala n uɣrib. Nɛedda-d akk syin. Amek ihi a Mayas? I lxedma-inek ad tt-teǧǧeḍ? Ḥaca lxedma-agi ur tt-ttaǧǧaɣ ara. Nettat ad iyi-isellken. Alamma ufiɣ ad d-rnuɣ lxedma tis tlata. Ad afeɣ deg wad ara sɛeddiɣ lweqt. Mxerṣum sima tɛeddi tbuciḍant-agi. Tura arma tlata wussan neɣ rebɛa, qqim-iten ɣur-i. Syin muqel amek ara tsellkeḍ iman-ik. Lxir-ik d ameqqran. Nekk di ssmana-agi ad iyi-d-xellṣen, ad nadiɣ anga ara kruɣ. Kečč ayen yellan fell-ak txedmeḍ-t. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekk awi-d kan ad afeɣ anga ara sdergeɣ taqerruct-iw ssmana-agi. Imensi teččiḍ? Imensi? Ih, ččiɣ. Ččiɣ imensi, ih. Anda teččiḍ? Ih, meḥsub ur ččiɣ ara. Ur yi-d-ihwa ara. Allo, aql-i da a gma, ḥrec ciṭuḥ. Ttay qrib ad d-telḥeq. Ɛeslama-inem, amek tettiliḍ? Ziɣ acek-itt tḥanut-agi-inem. D nekkenti i tent-ixeddmen, nettawi-tent-id si lluzin. Lhant, acek-itent, lameɛna dɣa tagi tzad. Wali tiyaḍ s leɛqel-im. Allo. L'encombrement daɣen. Ad ɛerḍeɣ ad tt-ṭṭfeɣ s wawal, lameɛna ḥrec ciṭuḥ. I dqayeq kemm yettɛassan taḥanut-agi? Awala, nekk ur sɛiɣ ara lweqt i wannect-agi. Sɛiɣ taxeddamt dagi, wakken mi d-tenniḍ ad d-aseɣ, serrḥeɣ-as ad truḥ bac ad nili weḥd-nteɣ. Ṣaḥḥit, tgiḍ-iyi ccan, ad isemɣer Rebbi di ccan-im. Lameɛna ula d nekkini ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ruḥeɣ. Ɛuhdeɣ-kem, ssawḍeɣ awal-iw. S Rebbi ma terniḍ ciṭuḥ. Muqel ma tella la robe i kem-iɛejben, ɛreḍ-itt. Lhant akk. Ɛreḍ-itent yakk. Semmeḥ-iyi kan. Allô? Ih, hatta dagi. I kečč anga telliḍ? Aha, ɣiwel ciṭuḥ. Waqila tceɣleḍ. Semmeḥ-iyi kan, ula d nekk ad ruḥeɣ. Ala, ala, d gma. Lemmer ad teqqimeḍ, ad tmeẓrem. Ddem-d yiwet, ɛreḍ-itt. Ad waliɣ amek ad d-tezgi fell-am. Ar ass wayeḍ ma yebɣa Rebbi. Ass-agi ɛeddaɣ-d kan ɣer umulef ad terfuḍ fell-i, wamma ččureɣ d lecɣal. Qqim di talwit. Allô? Oui. Am n-selleɣ, ih. A mmi tura i kem-id-ɛeqleɣ. Ça va, kem-yuɣ wara? Kemm d tawenza n sseɛd-iw. Dɣa tura i k-id-fkan axeddim ajdid. Axedmeɣ s udiplum-nni-inu, ih. I yemma, baba, ur ten-yuɣ wara? Ur ten-yuɣ wara. Ini-yi-d tura, melmi akka ad d-taseḍ? Aya wudem-ik ccuq. Ah, tura ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ruḥeɣ. Ad sqeḍɛeɣ kan ticcariw ad ruḥeɣ. Teẓriḍ, ameddakel-ik Gaya ur yettɛeṭṭil ad ixdem tameɣra. Ṣafi ad yejweǧ Gaya. Mebruk, mebruk. Melmi i d tameɣra-is? Icebba-yi Rebbi le 10, yerna sûr le 10. Le 10 ad iliɣ dinna. Très sûr. Ar ukan ad nruḥeɣ le 10, ad d-uɣaleɣ le 11. Ad tili tmeɣra tayeḍ ussan-agi, lameɛna lexḍubegga. D anwa akka? Ur steqsay ara, surprise. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, ruḥ-d. Ad nruḥeɣ ad ken-ẓreɣ akk. Lɛar ad ken-cedhaɣ akk. Meɛna awi-d lḥaǧa ma ad d-taseḍ. Ur ttruḥu ara afus yekkat wayeḍ. Tɣileḍ ttuɣ lxir-im? Acu tebɣiḍ ad am-t-in-awiɣ? Taxatemt. Awi-d taxatemt. Aha kan. Uqbel ma nesriffeg, nessutur deg-wen i wakken ad tcuddem tiɣeṭṭḍin-nwen. Ad nesmekti dakken di tmesrafegt tissit n ddexxan tegdel. Tanemmirt, inig igerrzen. Ur ruḥeɣ ara akk a Mayas. Melmi k-yehwa ruḥ-n. Ɛeslama-ik. Ur tettuɣ ara lxir-ik. Amek ihi? D ayen? Terriḍ-d agelzim s axxam? Kan ad ak-iniɣ ruḥeɣ-d ad ẓreɣ imawlan-iw ad uɣaleɣ. Cedhaɣ-ten. Xersum keččini temmektaḍ-ten-id. Imi yellan kra, akken ad ffɣen, am tuffɣa uberriq. Tamuɣli ar deffir ulac. Wah, wah, yella win yugin imawlan-is? D lɣerba i d m leɣrur, nettazzal deffir n duru iḍ d wass. Netta ma fat ruḥen imawlan, ttnuzun ara di leswaq. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi d awal. Imeɛna ahat tura d imeɣra ara yilin. Sliɣ, sliɣ tella tmeɣra. Lameɛna ur ẓriɣ ara anta taqcict ara yeddun. Ur tt-ssineɣ ara tullas-agi timecṭaḥ. En tout cas d Karima neɣ d Tafsut. Akken ad d-kkrent akken. I kečč ay akka mu d-ikcem umessage, neɣ inek? D nekk, ih. Qrib ad d-leḥqeḍ. Amek akka? Amek akka? Ẓriɣ qrib ad d-leḥqeḍ. Ad yi-d-tafeḍ deg upizirya n Ifri. Ad ak-ttṛaǧuɣ. Ma tebɣiḍ ad nemẓer i wakken ad nemyussan mliḥ. Iẓuran n tagut. Iẓuran n tagut. A ziɣen truḥeḍ ad teẓreḍ imawlan-ik. Ur ẓriɣ d anwa-t. Acḥal aya nekk deg-s di l'internet. Mazal apizirya-nni daki? Ḥbes-iyi kan dqiqa ar ɣur-s. Ad waliɣ anwa-t lxelq-agi, ad d-uɣaleɣ. Ruḥ ad tekfeḍ iẓuran n tagut, ruḥ. Iẓuran n tagut. Acu-t ubarar-agi tura? Iẓuran n tagut. Ahat d albaɛḍ i yi-yessnen ay yettmeɛɛin fell-i. Yebɣa ad d-yawi lweqt i yis-i. Ad kecmeɣ kan, ad yerwi fell-i taḍsa. Daɣen ma yuɣal-aɣ, am win yewwḍen ar tala ur d-yettess ara. Ruḥeɣ-d si Fransa, mazal-iyi 2 lmitrat ad awḍeɣ, kkawent tgecrar-iw. Ayyah, di temda neɣ deg walim. I d-iwala ara? Neɣ ur d-iwala ara? Rǧu kan. Tafsut. Kmaya. D kmaya. D kemm akkenni. Kemm i d iẓuran n tefsut. Smeḥ kan fell-i di leɛnayt-im. Mayas. Ɛeslama-inek. Ineɣ ur k-yuɣ wara? Mayas, mmi-s xalti. Ɛeslama-ik. Dagi i telliḍ a tamcumt? Ansi-k ad d-teffɣeḍ akka? D nekk i d-yeddan akked Tefsut. Ɛni ur k-yeɛǧib ara lḥal mi k-temlal? Wi m-d-yennan bɣiɣ ad mlaleɣ yid-s? Mačči ad tsuḍ takadimt. I txatemt-nni-kni awi-tt-id, tewwiḍ-tt-id? Ay tesderwceḍ kemmini! D acu n txatemt? I txatemt-nni-kni awi-tt-id, tewwiḍ-tt-id? Acu n txatemt? Ad as-tt-tefkeḍ i Tefsut. D lawan ad tt-txeḍbeḍ neɣ ala? Acḥal akka tettraǧu deg-k. Lemmer ẓriɣ ay teqbel. Tura teffeɣ-as-d yiwet. Tirga-ya qrib ad tekfu. A melmi ad ncebbeḥ, a melmi?